Helo a bore da i chi i gyd. Dyma y gwasanaeth heddi ar y 14 o Mehefin 2020. Hwn oedd dydd Sul y gymanfa i fod i ni, ond wrth gwrs oherwydd yr amgylchiadau bu raid i ni ollwng y gymanfa gani o'r neilltu eleni. Dyma eiriau Salm 100. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar, gwasanaethwch yr arglwydd mewn clawenydd, deuwch o'i flaen ef a chan, gwybyddwch mae yr arglwydd sydd dduw. Efe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydym a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo a bendithiwch i enw. Canis da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Ac fel gweddi ar ddechrau yn hamser gyda'n gilydd, gadewch i ni weddio fel Myfyrdod geiriau yr Emyn 5:9 yng nghaneuon ffydd. Gweddiwn. Ysbryd sanctaidd, dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun, agor i ni'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad dyn. O sancteiddian myfyrdodau yn dy wirioneddau byw, creia ynom ddymuniadau am drysorau meddwl Duw. Gweld yr Iesu, dyna ddigon ar y ffordd i enaid tlawd. Dyma gyfaill berin ffyddlon, ac a lun yn well na brawd. Amen. Mae'n darlleniad ni yn dod o Efengyl Mathew a phenod 9. A mae yn dechrau yn adnod 35. I ddechrau i gyd o dan y pennawd gweithwyr yn Bryn, ac yna yn mynd ymlaen i'r disgrifiad o Iesu yn anfon y 12 allan. Roedd Iesu yn teithio o gwmpas yr holl drefi a'r pentrefi yn dysgu'r bobl yn ei synagog, yn cyhoeddi'r newyddion da am deyrnasiad Duw ac yn iachau pob afiechyd a salwch. Roedd gweld terfaodd y bobl yn ei gyffwrdd i'r byw, am ei bod fel defaid heb fugail, ar goll ac yn gwbl ddiamadferth. Ac meddai wrth ei ddisgyblion, mae'r cynheia mor fawr a'r gweithwyr mor bryn. Felly gofynnwch i arglwydd y cynheiaf anfon mwy o weithwyr i'w feisydd. Galwodd y 12 disgybl at ei gilydd, a roi awdurdod iddyn nhw i fwrw ysbrydion drwg allan o bobl, a iachau pob afiechyd a salwch. Dyma enwau'r 12 oedd i'w gynrychioli. Simon, oedd yn cael ei alw yn Pedr, Andreas, brawd Pedr, Iago, fab Sebedeis, Iowan, brawd Iago, Philip, Bartholomeus, Thomas a Mathew, oedd yn casglu trethi, Iago, fab Alfeus, Thaddeus, Seimon y Selot a Judas Iscariot, nath i fradychu. Nhw oedd y 12 anfonodd Iesu allan. A dyma fe'n rhoi'r cyfarwyddiadau yma iddyn nhw.
Pidwch mynd at y cenhedloedd eraill nac i mewn i un o bentrefi'r Samariaid. Ewch yn lle hynny at bobl Israel sydd fel defed ar goll. Dyma'r neges i chi I chyhoeddi wrth fynd. Mae'r un nefol yn dod I deyrnasu. Ewch I iachau'r pobl sy'n glaf. Dod â phobl sydd wedi marw yn ôl yn fyw. Iachau'r rai sy'n dioddef o'r gwahanglwyf. A bwrw allan gythreilied o fywydau pobl. Gan eich bod wedi derbyn y cwbl am ddim, rowch yn rad ac am ddim. Pidwch cymryd arian na hyd yn oed newid mân gyda chi. Dim bag teithio, na dillad a sandalau sbar, na ffon. Mae'r gweithwyr yn hyddi I faramenyn. Ble bynnag ewch chi I dre neu bentre, edrychwch am rywun sy'n barod eich croesawu ac aros yng nghartre'r person hwnnw nes byddwch yn gadael yr ardal. Wrth fynd I mewn i'r cartre, cyfarchwch y rai sy'n byw yno. Os oes croeso yno, bydd yn cael I fendithio. Os oes dim croeso yno, cymrwch y fendith yn ôl. Os bydd rhywun yn gwrthod roi croeso I chi ac yn gwrthod gwrando ar eich neges chi, sgytwch y llwch oddi ar eich trad pan fyddwch yn gadael y tŷ neu'r dref honno. Credwch I fi, bydd hi'n well ar dir Sodom a Gomorra ar ddydd y farn nac ar y dref honno. Rwy'n eich anfon chi mas fel defed I ganol pac o fleiddied. Felly byddwch yn graff fel nadroedd, ond yn ddiniwed fel colomenod. Gwyliwch eich hunain. Pan fydd pobl yn eich dwyn o flaen yr awdurdodau ac yn eich chwipio yn eu synagogau, mi gewch eich llusgo o flaen llywodraethwyr a brenhinodd a'ch cyhuddo o fod yn ddilynwyr I mi. Byddwch yn tystiolaethu iddyn nhw ac I bobl o wledydd eraill amdana I. Pan gewch eich arestio, pidwch poeni beth yw ddweud o flaen y llys na sut yw ddweud. Bydd y peth iawn i'w ddweud yn dod I chi ar y pryd. Nigech chi fydd yn siarad, ond ysbryd y tad bydd yn siarad trwo chi. Bydd dyn yn brydychu I frawd I gael ei ladd, a thad yn brydychu I blentydd. Bydd plant yn troi yn erbyn I rieni, ac yn ei roi i'r awdurdodau i'w dienyddio. Bydd pawb yn eich casau chi am eich bod yn ddilynwyr I mi. Ond bydd y rai sy'n sefyll yn gadarn i'r diwedd yn cael eu hachub. Pan fyddwch yn cael eich erlyd yn un lle, ffowch I rwle arall. Credwch chi fi, byddwch chi ddim wedi gorffen mynd trwy drefi Israel cyn I mi, mab y dyn ddyfod. A dyma eiriau ysgrythu'r y bywyd I ni. Gadewch I ni gyd I weddio gyda'n gilydd. Gadewch I ni weddio. Rydyn ni'n rhoi diolch I ti o Dduw am y cyfle yma unwaith eto
i droi ato ti, i gymryd orig fach o brysurdeb yn bywydau ni, i dalu'r clod i ti fel sydd yn haeddiannol. Rydyn ni'n rhoi diolch i ti dy fod ti gyda ni yng nghanol yn linder, yng nghanol y cyfnod anghyfarwydd hwn o'r cloi miwn. Arglwydd ein Duw, cynnal ni os gweli di'n dda. Cynnal ni pan rydyn ni'n gweld eisiau yn teuluodd a'n ffrindiau ni. Cynnal ni pan rydyn ni'n gweld eisiau ar hyn sydd yn arferol yn bywydau ni. Pan, hyd yn oed heddi, rydyn ni'n gweld eisiau y gymanfa gan ni. Nertha bawb sydd yn dost, pob un sydd yn galaru, a pob un sydd yn timlo bod i gwendid nhw ar bun i llethu nhw. Cymer di pob un o Dduw sy'n mewn angen. Cymer a bendithia a mynd i ofyn y pethau yma yn enw Iesu. Gadewch ni weddio y geiriau nath Iesu yn dysgu ni yng ngweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni hain dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac na carwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae Iesu wrth anfon y disgyblion cynta yn y mas ar eu taith pregethu yn rhoi canllawiau digon clir iddyn nhw ond diwe. Canllawiau ynglyn â beth maen nhw fod i wneud yn eu cenhadaeth nhw a hefyd beth maen nhw i fod i ddisgwyl yn ystod eu cyfnod yn cyflwyno newyddion da Iesu Grist i'r byd. Nawr, falle os newn ni edrych ar y darlun yma o genhadaeth y disgyblion cynta, welwn ni ddim lawer yn gyffredin gyda bywyd yn cynulleidfaoedd ninnau, yn eglwysu ninnau. Nawr fyddech chi'n dweud, efallai ta yn y ganrif gynta y gosodwyd yr efengyl yma a bod pethau bwn o fod yn wahanol heddi. Ond os 'y ni'n credu bod yr efengyl yn cyflwyno neges oesol i ni, wel, onid oes yna rai bethau sydd angen i ystyried o ddifri yn yr hyn mae Iesu yn ei ddysgu i'r disgyblion yn fanna. Wrth gwrs, fedrwn ni ddim cymryd yr hyn mae Iesu'n ei ddweud a'i osod e lawr yn blaen yn ein sefyllfa ni, yn cyflwr ni. Ond beth yw'r pethau sydd yn debyg? Beth yw'r pethau y medrwn ninnau i gweld yn ein bywydau ni? Oes yna bethau posib yma i ni? Wel, tybed a odi ni yn ein hosan hamser ninnau yn fodlon mentro yn y ffordd mae Iesu yn gorchymyn y duddeg disgybl i wneud. Odi ni yn fodlon mentro i fyd y diarwybod, i fyd y pethau sydd yn anghyfarwydd i ni, y pethau efallai sydd yn anghyfforddus i ni. Neu odi ni falle fel byddai rai o'r disgyblion cynta yma wedi wneud yn dweud, Iesu, pam i chi'n dweud ni fi bido mynd a pharo sandalau neu a chris glân gyda ni?
pam na fedrwn ni fynd gyda tyma bach o arian mwyn prynu rhywbeth ar hyd y ffordd, odyw un ddim yn bwysig yn bod ni wedi yn baratoi? Wel, falle bod paratoadau yn bwysig, ond y paratowad penna sydd gan Iesu mewn golwg yn y genhadaeth hon yw'r paratowad yna o fod mewn perthynas gyda Iesu Grist, gwybod fod yr ysbryd glân yn ein harwain ni ymlaen, a gwybod hefyd fod y tad yno gan taw i genhadaeth ef yw e. A ta gwir baratowad y genhadaeth yw gwybod taw ef sydd yn ein harwain ni. Odi ni yn fodlon cymryd yr eglwys fechan hon yn Jwdea fel rhyw fath o fodel o'r hyn y medrwn innau i fod fel pobol Dduw tua'r dyfodol. Dyna'r cwestiwn i'n innau heddi, i weld beth fedrwn innau i ddysgu o fywyd y disgyblion a'i ffydd nhw yn Iesu Grist. Ac mwyn ei enw. Amen. Fel dwi'n gwneud ar derfyn bob un o'r cyfres myfyrdodau hyn, ga'ch gwahodd chi os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol i ddod i gyswllt a naill nai minnau neu un o swyddogion yr eglwysi. A gai gyhoeddi fan hyn ta Sul Emyn bydd gyda ni dydd Sul nesaf ar unfed ar 20 o Mehefin, a felly pan fyddwch chi yn paratoi i wylio y Myfyrdod, gwnewch yn siŵr bod darn o fara gyda chi a rhywbeth bach i'w yfed mwyn cymryd o'r cymyn gyda'n gilydd. Fel cyfle nawr i'n gollwng ni gyda'n gilydd, gadewch i ni weddio unwaith eto. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.